bro. Do you know the proper way to how to hold a glass of wine? Sa amin, bro. Dapat nimong hands na diri. Kaya ang ating kung kamot na high heat, so maapektuhan ang coldness sa drink ba? Ano na na, bro? Yes, bro. Karoon pa ko na da. Yes, Dong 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 dong. Bro, nag-tweeting a girl. Can you like, kaya mo or get yung number like now na? Sure, bro. It's not even a challenge. Excuse me, miss. Hi, I'm Dave. Hi. Pwede mo ask for a favor, miss? Nawala ko akong phone ba and then like, si panic na dito. Ako untang paringon ba? Okay ra, makikall? Yeah, okay. Wait lang ha. Thank you. Thank you very much. Sa karto, sa? Oh! Ay! Miss, dito ha? Naara din sa kong pocket. Thank you, Jagayo, miss ha. No problem. Nice. Hi, miss. I'm Dave. Hi, Never. Nix. Kanang, sorry, baga kayo kung nga pero pwede ko ma-ask for favor. Okay. Mahutdan, nag-load pa and then kailangan dyan ako textan akong mama. Pwede ko makitext? Okay. Wait. Here. Okay, miss. Yeah, okay. Thank you, thank you. Can you hold my drink for me? Okay. Thank you, thank you. Look, wait. Kung number ako na textan. Sorry, miss. Ako nag-textan ako, mama. Nice. Oh, hi, miss. Is that the new iPhone? Yes. Oh, I'm Dave, by the way. Oh, fine. Nix. Miss, kanang na-curious ko ba? Gusto ba ang speaker ano niya? I don't know. Pwede na ako i-try. Okay. Okay. Pwede na ako. Thank you, thank you, thank you. Ako i-try kayo. Na-curious magugayo ko ano. Hello? Hello? Kasi ba? Hello? Ako so good siya. Thank you kay Misa. Nice. Kuha na bro. Good job. Cheers. Ikaw, ayan mo ko na yung number. My turn. Oh no! Sorry, na-spill na ako. Wait. Hala, nag-dirty mo. Sorry, accident yun. It's okay. Can I have your number? In case lang ba, delete na siya ng account. Madamage yun akong shoes. Sige, sige. Excuse me. Money? Hala, ganina ra ko nangitaan. Thank you kayo ha. Nag-alip ko. Sure, pwede ko may drop sa amo. Maikog ko nga ihatod ko gamit mo. Maabugan ka. Buhon sa ko. Get na ako ang Ferrari. Sige, save na lang akong number. Yes. Oh my God, ka-cute si mong dog! You want? What? Are you sure? Here, oh. Oh my God! Pwede na ito makadog walk! Can I have your number para makasabot ka? Dog walk. Nara ba own nga treadmill sa among mga dog? Pero, sige, sige. Good job, bro. Girls.